gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Paray! Angkal, Parinteng! at damanan ni tata ba daw? Ay, ingkadamagan noon niya tikayat na. Imay man idikalmanan. Paray! Adamanan masapul na na. Ingkadamagan. Unang kail. Aw, apay, tata ba daw? Nangkal mo ngay. Dararamidan na. Ipadpadamag na anuan niya kanong timasapul mau. Ay na, amo na latang at masapol ko Naglaingan na talaga na ita kumpare. Mabaling nga ta dumawat iti pumada na. Inakdamagan ano at da pumada na. Mabalin aya maawanan nangkal mo iti pumada. Ala, ingkan! Enteng, makadlawa kun Inal daw samatan nga umay dumawat iti kumkumpormi day di akumparem. Ay, bayam latta ka din. Mayat no sagpaminsan laeng. Ang inal daw matan ay saanen anasaya ti kasta. Paray! Di pumada ngay. Oh, agasem day ta. Kaslaad da impadulin naken ka. Ay, umayan pare. Mabiit laang. Ay, nadayaw na mo na paray. Ay unay mo't day tan. Aglablabos matan. Ay, sige na yun nak. Tapno, agpadatan ton pugi. Narasang mo na paray. Tanay, mapanakon makikasal. Ay, abusadon day ta kumparem, Enteng. Talaga nga awan babain na. Makitam da ito igam ko maray. Pumada da ito adinawat ko kini parinteng. Adamot lako ket a pumada. Apay, gumatangak pa'y laeng. Idin to ta damit madaw-dawat. Manulaang mati presyo day tangay. Adda nadawat kun maray. Sige, panawan kan. Tamapan ko usa rin da ito'y pumada adinawat kam. Naa, kasla ipasikat na pa'y anadawat na lang di pumada. Ay no siyak, mabainak lang apan agdaw-dawat iti kumpare. Aw, adda na dawat mo a pumada ba daw? Kita nga min da ito'y buko Nakapumada kamot nga agpaisaw. Nakabisngay ka pa yun di tateng. Ay, kahit tuwad mo ta. Kahit bagay ko mo't laeng. Kaslasaan mo? Ay, saan ka man nga agsawi ti kasta to yan? Tinulad mo nga minti pa nagbisbis ngay ni Kapitan. Kahit dinawat ko gayam king kuha na da ito'y apumada. Mala, inakaw. Nak makikasal. Apay, di nakurayan. Nagbuntog ka nga grub-grubwat. Sumanao ka pa'y. Maiyangin to pa na ito. Bisngay ko gapo iti pa nagsasaom. Malahin na ka. Limabas mo't itay dito tersinak ni Kabadong Maray. Napanan ijay kasaran. Di nakman la inuray. Nagkuyog kayo kumangag paisaw. Birbiro kak ngamin jay paris ti sandal kaw. Jak mo mabirukan. Itapay amapanak ijay kasaran ajak mabirukan. Ay katag chinilas kan kababain mo't sapay agsala ak ijay salunan. Kat di mo mo't gaya masarakan ako na. Anya nga rod ngay. Isu nga road nga umayak bumulod iti sandal mo, Maray. Umay ka bumulawd. Di mo kunaan adi nakpabuludan. Kakaiso na laang day jay nga usar ka sandal. Bulodam ki den. Ipabulod mo ki din. Italaang mo't abumulodak. Di nakadin imimutan, Maray. Alaman lang. Mabit lang tayo nakalaan. Amukot nga agkaskasakat Adda ka mo't gayam dito'y kasaran ko araw. Imbaw naklang ni Uncle nga umay mangisupot iti iga daw. Madamdamakan nga agisupaw. Kat no nakasaganan da ito'y dakilasupot ka. Umay kakit day tagsalata. Partneran na. Ay, mabahinak nga agsala. Sapay sanak pa yung nagbigaws. Umayak la talaga mangisupot iti iga daw. Umay kakit day. Ay, di nakiguyod, ana na to yan. Kaano nga taaya nga isubli ni Marito yang di binulod na sandal kaw? Pinabulodam iti sandal, Maray? Taawan ka nung nga rod pagsandal na amapan iji kasaran.
Ay, sapay la kumaa, ta isubli na. Ay, saan mabalin adi na isublay? Anya nga iti pagsandal ko amapan ag-duty di barangay hall. Makalawas jay kasar ako na naanapanan na. Ang di na pa insubli jay sandal maw. Wan nga raw da, jakton pabuludan inton mabinsan. Warag, adan ni Uncle Mau. Napahanan na iti barangay hall. Ay, sayang jak naabutan na. Apay aya. Umay ko kumabuludan dyan, ragadi na kay. Ay, jak mat amaw no sa dino ti pangiduldulinan na iti ragadi na. Diyan ngay martilyo na. Amam, no sa dino tayo na. Jak mat lang amaw. Mala, agsubliak tulat tangaruday, no agawid na Uncle Mau. Wangin tataba daw. Ay, Warag, mabalinti bumulod king ka. Ha? Anya ngay mat ti may pabulot ko kan ka. Yung tricycle mo buludag man. Ha? Kat no pagpaspasada. Ipaidam mo manan. Siyak paimot ti paidamam mait. Ah, ay, ano mo aya? Adalang mapankwalain dita. Basta isublimot la dagos Ay, katwa na. San ka kadya diskumpyado kanyak? Ayan na nga, tulbag na. Di nakitaan iti pababakan pa nga to, Kapitan. Tamok nga awan sandal ko ita. Apay nga di ka nagsandal nga. Binulod nga min ni Marituyang di sandal ko, kadi na mo tanin sublay. Agpadpadada ka ni Pari Badong. Nalayang da bumulod. Ngam di da mo ti agisubli. Bimulod damot kan ka, Kapitan. Unmit. Ijak lag tagtagari kahit. No ada bulodan da. Itid ko. Tapno awan makunada. Ay, amok itan, Kapitan. Jakon pabuludan ni Marituyang. Kasla ita, siyak itan tinakasinilas. Kanya ti kayat mo asawan, Kwarog. Impabulod mo kan ni Pari Badong jay tricycle mo. Hawanan tay. Kat aging ga ita sumip nga tay. Saan na pa'y mo't lang nga insublay? Apay, teko nam, isubli na pa'y dayjay. Ay, sana mabalin asan na nga insublay. Nangag mo dayjay, Kwarog. Kaslamat na idong par. Ay, dakas ti agparparik na kanya kantay. Apay, ayan jay tricycle ni Kwarog abinulod mo. Ay, naidong par ka, hindi po unti kaya. Anya, ay sus, di ka man lanagan anad. Kit naidong par ko nga raw. Kahit ayan na nga Ay, katimbatik di jay na. Makaamuntulangin ni Kwarog, amapan mangala. Ay, unay kan ba daong indong parmulang arudaon, binaybay ang pailaang ichay. Nalakamuga mamakup, piti tricycle ni Kwarog. Daan nga minay. Kita manangkay. Kita am tinarabin ni Tata Badong iti tricycle ka. Unay mo dahi siya akong pare kon. Ay, naskan nga agbayad ni Tata Badaw. Awan Nekat pa iti dua pilid na aw. Ay, binaybayaan na lang dito. Nakaidong paran na. Pulos ton asa na makabulot kanyak ni Tata Badaw. Jak to pa'y pabuludan na yun. Ure agpakpakasi kanyak. Sangkun to na pabuludan na pulaw. Kapilitan na napanak gimatang iti sandal ko, Maray. Tadya binulod ni Marituya nga sandal ko, di na mo't insublay aging ga ita. Ay, unayan dayjay ako, Marita. Ay, di la mabain. Wen nga rud talaga nga awan babain na. Naglaing abumulod, ngam di na mo't ammo ti agisublay. Iso nga uray si Kamaray. Numapan nagbulod kan ka, amumon ti aramidam. Ay, win Ay, jak tumat pabuludan. Polos! Tuyan, nakarubot ka. Naguray ka mo ta, jak pa'y nakalipistay. Apay, aglipstick ka pa lang, Mike. Kahit kasaran mo di papananda. Isunto mo lang ang malanitan day tabibig mo. Tapno mayat mo't atilangak ng agninang. Aguray ka man. Saan samutin nga umanay kanyak da ito bistidak. Day taka nga min iti kinaisem mo, iti kasaran. Limukmagkan iti kastaunay. Ay agtal na ka man. Awanan di bado nga umanay king ka. Ay mapanak bumulaw. Pagbulodam ngay.
Ita sandal binulod mo kini Marikwanang, aging gayta, di mo pa insublay. Ay kat usarag pa'y nga road. Di ka lamabay nga, bulod, di mo isublay. Na, nagsao dyan na laing nga agisuble iti binulod na. Ha? Apay, naipatarimaan mo, jay indong par mo at tricycle ni Kwaraw. Nabayag daytan. Di na kanto, pa'y panpansinan ni Kwaraw. Gapo iti inaramid mo. Maripadang, umayak man bumulod iti bestidam. Wan. Adda bistidak mabalin ko nga ipabulod kan ka, Maray. Adda maray? Ay, umanay pa'y kan ka, Ay na nagsaya atin no kasta. Bulud nga ruden amaray, taagni na nga ngaming ka. Adda pa'y sabong-sabungan no kayat mo. Ay wun maray, datay sabong-sabungan ti kayat ka. Angem, Jack ipabulod kan ka. Unay kamutin maray, kay bagbagam laeng nga adda. Adda, angem Jack kayat nga ipabulod kan ka. Taamok adi mo ammo ti agisublay. Isublik mo la dagos. Ay, Jack mamate, Maray. Kita man dya inaramid mo, ije sandal ni Marikwanang. Nananay. Ison sapay day tasuot mo. Isublik to maray. Ay, kasta ti pabuludan. Ay, pagumaan na pa'y nga umuna, sana isublay. Ay, saanen marituyang, saan kan akayat apabuludan? Maray, apay nga, adi na mutin pampansinan ni Kwaraw. Damagang pala. Nasakit tinakam na kan ka, gapo iti naramid mo iti tricycle na. Ay, natarimaan na nga tan. Siya po pa iti nang ipatarimaan. Ay, kung nasayat, ano kas na paray? Natarimaan mo gaya main. Paray, mabalin na bumulat. Ay nagpuskol mo tentaro pamta, bumulod ka. Italang mo ta. Manon dagiti binulbulod mo agamit ka, adi mo insubsublay. Ay, wala niya. Ay, sana bali paray. Tay sublik to amin ida. Mamaminsan taon, paray. Ay, saanin? Kanya saanan? Saan kan akayat apabuludan? Ay, unay kamutin, paray. Apay ngay. Saan mo adamagin? Agiyaman ka kidita kasarita ka pa'y aging gaita. Yay. Kunam siguro, saan na nasakit tinakampukan ka? Kaslasan ta mga kumpari, mate. Ay talaga asanan. Tadi mo amuti agi sublay. Nugurguraan na kan ni Kwaraw. May sak mo na, amang gurakan ka. Aw. Anya tikat mo sa hun, paray. Di ka panpansinin mo tin. Dahito yun, ti maudi apan nakisaritakan ka. Anya? Awanan ti, kasaruno na. Ay, na malalain namin ang dagiti. Binulod ko king ka, paray. Tay sublik amin ay. Inkan, alam ta adu dagi jay. Adu ay, mate. Kita man tadi mo pa'y malagip ti kinaadudan. Wadain. Sublik amin itan, paray. Tapno, di nakgurgurain. Ay na, tatabadong kan na natoyang. Nasken ngamin nga isubliyo adagos ti binulod nyo. Tapno awan ti rumswa aparikor. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.